cokolwiek. Jest ze mną młodzież ze zespołu szkół licealnych, jak rozumiecie, w Tucholi, imienia Leona Janty Połczyńskiego. Wspólnie z Borowiackim Towarzystwem Kultury od kilku lat realizujemy różne programy, które pozwalają nam poznać nasze dziedzictwo, budzić dumę narodową, jak również nasze zaszpatriotyzm lokalny. Dzisiaj przemierzymy szlak historyczny rodziny Janta Połczyńskiego. Myślę, że to będzie również dla nas wszystkich jedną z lekcji historii. Zapraszam wszystkich do wędrówki. Janta Połczyńscy, herbu Bończa, związani od VIII wieku z Pomorzem, a szczególnie z Borami Tucholskimi, w XIX wieku zaliczali się do najzamożniejszych rodów ziemiańskich. Położyli wybitne zasługi w dziele zachowania polskiej kultury i świadomości narodowej na Pomorzu. W 1912 roku w ich ręku znajdowało się ponad 3300 hektarów ziemi, na których prowadzono z sukcesem gospodarkę leśną, hodowlaną i produkcję rolną. Założycielami wysockiej linii rodu byli Józef Janta Połczyński i Anna z domu Stephens. Małżeństwo Józefa Janty, urodzonego w 1811 roku w Dąbrówce, syna Teodora i wnuka miecznika inflanckiego Macieja z Agnieszką Połczyńską, połączyło dwie linie rodowe. Józef, zwany później przez potomnych dziadkiem, to wielki filantrop, reprezentant XIX-wiecznych działaczy narodowych, oświatowych i społecznych. Pod koniec swojego żywota założył na Koślince, dawnej podtucholskiej wsi, prywatną szkołę, która dała polskiej nauce i kulturze wielu znakomitych postaci. Zaś jego syn Adam, urodzony w 1839 roku, to również działacz narodowy, poseł do Reichstagu, wielki autorytet gospodarczy na Pomorzu i Wielkopolsce. Założyciel Towarzystwa i Banku Rolnego w Tucholi. Od połowy lat 70. XIX wieku w rękach Adama znalazły się dobra Wysokiej, Małej i Wielkiej Komorzy, Dąbrówki, Woziwody i Młyn w Nadolniku. Kolejnym gospodarzem Wysokiej do 1937 roku był jego syn Leon. Doktor praw, polityk, działacz społeczny, członek Naczelnej Rady Ludowej w 1918 roku, minister rolnictwa w 5 rządach II Rzeczpospolitej, senator pierwszej i trzeciej kadencji w okresie międzywojennym. Jego żoną była Maria z Komierowskich, również działaczka oświatowa Towarzystw Kobiecych, matka chrzestna Daru Pomorza. To między innymi Leonowi zawdzięczamy powrót Pomorza na mapę Polski w 1920 roku. Po wojnie od 1948 roku pełnił on funkcję kustosza w Muzeum Piastów Śląskich w Brzegu. W 1958 roku, w wieku 91 lat, przeszedł na emeryturę. Zmarł w 1961 roku w Poznaniu. Spoczywa w Raciążu w grobowcu rodzinnym. W centralnym miejscu wsi wznosi się murowany kościół parafialny pod wezwaniem Trójcy Świętej. Wieża, zniszczona pod koniec wojny, została odbudowana w 1975 roku. Kościół otacza cmentarz kaskadowo pochylony ku jezioru Raciąskiemu. Aleksander Janta, poeta, prozaik i reportażysta, tak pisał o tym miejscu. Po drugiej stronie kościoła cmentarz o tyle ładniejszy, tarasem schodzi do jeziora. Powiadają, że się wydaje wycięty z włoskiego krajobrazu. Na cmentarzu zwraca uwagę grobowiec rodziny Janta Połczyńskich, kryjący doczesne szczątki senatora i ministra doktora Leona Janty Połczyńskiego i jego małżonki Marii Skomierowskich, matki chrzestnej fregaty Dar Pomorza. Mała Komorza, dawne dobra rycerskie od 1835 roku do 1939 roku, znajdowała się w rękach rodziny Janta Połczyńskich.
od 1998 roku pałac ponownie wrócił do rodziny. Aleksander Janta tak opisuje to miejsce. W parku były drzewa wiekowe i staw, malarskie zwierciadło. Zaczynając od domu w parku i parku ze stawem, od wiązów po jednej stronie domu, a jesionów po drugiej, świerków i brzóz i klonów, których szum kołysał do snu. Grządki warzywne, sad stoi pełen drzew nabitych czereśniami, pełen śliwek, ręklot, jabłek, a dalej wielki spłacheć dojrzewających truskawek. Królowała babcia Helena, postać majestatyczna, matrona z wyniosłym biustem, wspaniałą fryzurą siwych włosów, z różem roztartym na policzkach. Dziadka znam tylko z portretów. To starszy pan o twarzy wspaniałej, w oprawie bokobrodów, niczym wyloty kontusza, zachodzących aż na ramiona. Miał ogromny apetyt. Twierdził, że gęś jest najgłupszym stworzeniem na świecie. Za dużo dla jednego, za mało dla dwóch. Jesienią ogrodowy z pomocą wiejskich ludzi przeciągał sieć przez całą długość stawu. Kotłowała się woda od tłumu ryb, gęstym, trzepoczącym się zwałem wyciągane na brzeg sprawiały oczom radość. Za ogrodami rozciągały się zabudowania wsi, dobrych 20 kominów, chaty kryte dachówką, kwiecia pełne ogrody, wnętrza często ciasne, ale schludne, święte obrazy na ścianach, z górą pierzyn na łóżkach. Aleksander Janta w duchu niespokojnym napisał: w kierunku na północ odchodziła między polami droga ku lasom. Tuż przy świ, ocieniony dwoma brzozami w oprawie żywopłotów, stoi pomnik świętego Nepomucena. Na tablicy marmurowej napis, który przeczytać można odchyliwszy gałęzie i trawy. Napis mówi, że złożono tu kości rodaków poległych w bitwie ze Szwedami pod Woziwodą w 1600 i którymś. Pradziad znalazł ich groby, odkopał kości i złożył je uroczyście w tym miejscu, po czym ufundował im pomnik. Jest stąd już widok na puszczę. Granice lasu babci Heleny i owej bezmiernej puszczy stanowi rzeka Brda, o której myślę jak o najpiękniejszej rzece świata. Mimo że dopływ Wisły nizinny właściwie posiada cechy rzeki bez mała górskiej. Wodę ma czystą, przejrzystą, a prąd porywisty perli się tu i tam. Inna jeszcze jest jej sława i wspaniałość. To przysmak, rzadkość cenna i znakomita, smakołyk niebywały, łososiowy pstrąg, specjalność Brdy. Bór się boryka.
brda, cicha woda, co brzegi rwie. Prąd wartki toczy, szumi i mknie przez moje sny. Głębią się mieni srebrzysty pas, któremu pstrągi odbiły spód. Dąb grzywę nurza w zawojach brzuc. Rozprój je głaz. Wreszcie flisa rysunkiem pni zwalonych w rzekę suną jak sen. W odbiciu mgłami zasnutych scen i tamtych dni. Miejscowość została po raz pierwszy odnotowana w 1764 roku jako majętność Macieja Janta Połczyńskiego, który w 1768 roku wzniósł tu kościółek pod wezwaniem świętego Jana Nepomucena, ponoć jako wotum za cudowne ocalenie podczas potyczki wojennej. Pierwotnie była to świątynia drewniana, która w 1881 roku została odnowiona przez Adama Janta Połczyńskiego. W 1928 roku, dzięki staraniom syna Leona, do świątyni dobudowano wieżę. W 1984 roku dokonano gruntownej przebudowy, która polegała na wymianie drewnianych ścian na murowane. Dzisiaj kościółek stanowi perełkę pomorskiego budownictwa późnego baroku z bogatym wystrojem w stylu rokokowym. W ołtarzu głównym znajduje się obraz Przemienienie Pańskie, namalowany w 1884 roku. Ołtarze boczne poświęcone są świętemu Mikołajowi i świętemu Nepomucenowi. Jest też bogato zdobiona chrzcielnica, płaskorzeźba świętej Anny Smatorzeć, chór i sklepienie zdobią barokowe malowidła. Po lewej stronie, na ścianie pod chórem, umieszczone są liczne epitafia upamiętniające zasłużonych dla kultury, nauki i życia społecznego członków rodu Janta Połczyńskich. W sąsiedztwie kościoła znajduje się cmentarz z klasycystycznym murowanym mauzoleum rodzinnym z połowy XIX wieku. W końcu lat 80. ubiegłego wieku z krajobrazu Dąbrówki zginął drewniany dworek Józefa Janta Połczyńskiego, w którym przez dłuższy czas do początku lat 70. XX wieku mieściła się szkoła, zanim wybudowano nową w Wielkiej Komorze. Aleksander Janta tak wspomina to miejsce. Dla dzieci większą jeszcze atrakcją był położony w lesie młyn wodny. Młynarz, przyjaciel, nie tylko pozwalał harcować po trzech piętrach zasnutego pyłem mąki warsztatu, gdzie huczały żarna, gdzie klaskały pasy przekładni, gdzie trzęsło się śmieszne, ogromne pudło przetaku, gdzie szumiało potężne koło turbiny, na którą waliła woda młyńskiego stawu. Widowisko dla naszych oczu czarodziejskie. Po latach, na obczyźnie wracając do lat młodości, pisze wiersz Młyn w Nadolniku. Młyn w Nadolniku. Jeszcze myśl się chwilami zabłąka pod młyn wodny w głąb leśnej doliny, gdzie staw spada na koła turbiny, gdzie się w workach miękko piętrzy mąka, siwy obłok. I jeszcze wspominasz, jak młyn, bajka, wśród siatek pająka naśladuje skrzypiące wiatraki. A w otwartych drzwiach czarodziej
młynarz. Młyn się zapadł w przepaścisty parów, w nieobecność stawu z tatarakiem. Już tu żaden nie mieszka czarodziej, tylko chyba cień minionych czarów, wydłużonych czasem i rozłąką. Jeszcze skrada się tędy jak złodziej, próbujący przejść zgubionym szlakiem dróg zasnutych młodością i mąką. Nie wiem dlaczego, lecz wiem gdzie. Nad czarną wodą i na brdzie cicho się perli bystry prąd. Lustro sunące kto wie skąd i wirów srebrny toczy krąg pod zanurzeniem moich rąk. Pod nawis drzew schylonych w pas, przez siwą mgłę i śpiewny czas, mój dawny czas. Podbity snem, płynący wstecz do góry dnem. Nie wiem dlaczego, lecz wiem gdzie. Po czarnej wodzie i po brdzie. Nie wiem dlaczego, lecz wiem gdzie. Nad czarną wodą i na brdzie cicho się perli bystry prąd. Lustro sunące kto wie skąd srebrnych toczy krąg pod zanurzeniem moich rąk. Pod nawis drzew schylonych w pas, przez siwą mgłę i śpiewny czas, mój dawny czas. Podbity snem, płynący wstecz do góry dnem. Nie wiem dlaczego, lecz wiem gdzie. Po czarnej wodzie i po brdzie. I tu kończy się nasza wędrówka. Szlak znaczony historią rodu Janta Połczyńskich to nasze dziedzictwo, gniazda wolności, patriotyzmu i narodowej dumy. Mój dom i duchy. Trzepotliwe płomyki świec od progu skrzypnęła posadzka. Czy to przeciąg otworzył drzwi? Czy ktoś wszedł do pokoju znienacka? Czy to lękiem bijący puls krwi? Po plecach mrowiem ciarki,
w okiennice stuknął nocny cień. Zaraz północ zatrzyma zegarki. Ktoś przechodzi schodami w sień coraz bliżej. Czy to zwierz, czy złodziej? Aż wionęło nagle zimnym tchem i nacisnął klamkę i wchodzi. Wytęż spojrzenie i słuch. Już wszedł. Nie ma nikogo. Strach za gardło chwyta pokryją, ale duchy, których pełno w moim domu, już mnie przestraszyć nie mogą, bo ja sam w tamtym domu duch.